Hematit taşı, gücün ve dengelenmenin doğal simgesi. Hematit taşı, parlak metalik görünümüyle tanınır ve enerji dengeleyici özellikleriyle ünlüdür. Zihinsel odaklanmayı artırır ve negatif enerjileri uzaklaştırır. Hematit taşı stresi azaltır ve enerji akışını dengeler, kan dolaşımını desteklediği söylenir. Topraklama sağlayarak duygusal denge oluşturur. Hematit taşını meditasyon sırasında kullanabilirsiniz. Ofis masasında bulundurmak, iş yerinde konsantrasyonu artırır. Parlayan bir hematit taşı, doğanın gücüyle birleştiğinde enerjinizi dengelemek için harika bir hatırlatıcı olur. Hematit taşıyla pozitif bir yaşam sürmeye başlayın. Daha fazlasını öğrenmek için kanalımıza abone olun. Bu taşın gücünü keşfedin ve hayatınıza denge katın. Unutmayın, doğanın sunduğu bu harika enerji kaynağını kullanmak, ruh halinizi ve yaşam kalitenizi artırabilir. Hematit taşının sırlarını şimdi öğrenin.